so aku duduk apa macam OBS studio macam di ko ya yuk travel buat no aku nak macam di bed tahu mah ko ya di trainer ya di display buat di view kan nene ayu lai dah buat no pertama macam window capture lo dah tu dia agak macam kamera tombi dah di display ko di mata ter so ara boleh macam sources kan ni lah dan doa le I'm a video capture device there bien okay buat no so macam yuk thola bi thola so okay buat ni no so di cho buat di mana di buat ni bien ni tu kalau bene nyana nene wa mana apa no tu mana lo lalu saya cakap macam dia awak mouse ni be di left click ni biro zoom ko chung le lu ya ha bilo shen yin wa di left right ko ပြောင်းဖို့အတွက်ကျွန်တော်ဒီဘေးဘေးကနေဟိုဘက်အနောက်ကိုလာလိုက်လို့ရတယ်နော် sorry ဒါအပြင် application so အခုကဒါ display အမှန်ဖြစ်သွားတယ်နော်ဘယ်ညမှာတော့ so ဒီအကိုကျွန်တော်တို့ကြိုက်တဲ့ညမှာထားလို့ရတယ်အပေါ်မှာထားလို့ရတယ်ဒီဘက်ဘေးမှာထားလို့ရတယ်အောက်မှာထားလို့ရတယ်ဘက်တောက်မှာထားလို့ရတယ် so အကောင်းဆုံးကတော့ဒီကျွန်တော်တို့ဒီဘက်ဒီညာဘက်အောက်ဘက်တောက်ပေါ့နော်အရင်လည်းမချလဲချရင်ကျွန်တော် notification ပြောက်ကုန် so ဒီမှာဆိုရပြီနော် so ရပြီဆိုတော့ကျွန်တော်အဲ့ဒါကိုrecording ပြန်လုပ်ကြည့်မှာပေါ့နော် hello testing 1 2 3 hello do okay ရပြီနော် so အဲ့ဒါကျွန်တော်ပြန်ပြင်မယ် stop recording okay so သူရဲ့ result ကိုပြန်တော့ play ကြည့်အောင်နော် hello testing 1 2 3 hello do okay ရပြီနော် so အဲ့တော့ကျွန်တော်ပြန်ပြင်မယ် okay so အခုကျွန်တော်ပြပေးသွားတာတော့ကျွန်တော်ရဲ့ဒီ webcam ကိုဘယ်လို integrate လုပ်မယ်ဆိုတာဖြစ်ပါတယ် so အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ်